Тӱткыш кыдалаш профессионал шинчымашлан. Вице-премьер Татьяна Голикован палемдымыж почеш техникум ден колледжлашке тунемаш пураш шонышо-влакын чотышт ий гыч ийыш кушкеш. 2033 ийыште элна мучко тиде чот 1 200 000. 9-ше класс деч вара специальностьым налаш шонышо-влакын чотышт 60%-ыш шуын. Тидын шотышто Марий Элыште могайрак сӱрет? Вашмут сюжетыште. Степан Садовин Уторъял районысо Куан памаш тӱҥ школым пытарен, 9-ше класс деч вара Йошкар-Олашке сатулымаш да технологий колледжыш тунемаш толын. Ончыкылык повар 2-шо курсышкат шуын. Изи годсек мый кочкаш ышташ йӧратем. Сандене мый тиде колледжышке поварское кондитерское дело специальностьым налаш толынам. Мыйын йӧратыме кочкышем, кудым мый ышташ йӧратем, тиде борщ. Эше мемна мом ыштен, тунемына, так сказать, чизкейкым ышташ. Таче Марий Элыште кыдалаш профессионал шинчымашым 33 тӧнӧжыштӧ налаш йӧн уло. Тушто чылаже 15 000 мутла студент тунемеш. Тышечын 1 000 нарыже мутлан сатулымаш да технологий колледжыште. Ты тӧнӧж инновационный туныктымо площадкылан шотлалтеш. Тыште 5 профессий да 9 специальность дене ужалымаш, кочкыш йӧндартыш, гостиница сервис да туризм дене специалистым ямдылат. Тыште ӱдыр ден рвезе-влак тӱҥ шотышто 9-ше класс деч вара тунемыт. Мый эше 6-шо классыштак шонен пыштенам, умбакше колледжыш тунемаш каяш. 9-ше класс деч вара толынам торгово-технологический колледжыш тунемаш пурашлан поварское кондитерское делышке. Мый изи годсек шке кочкаш шолташ тунемынам. Тиде направлений денак мый шонем, эше умбакше тунемаш каем ман, сай пашаш пурем ман, да тиде профессий туныкта, умбак илышлан туныкта. Марий Элыште СУЗ-влак кажне гаяк районышто улыт. 2-ше курсыш кажне ийын кокла шот дене 5 000 наре еҥым налыт. Пытартыш ийлаште 9-ше классым тунем пытарыше 60 наре процент ӱдыр ден рвезе-влак лачак техникум ден колледжым ойырат. Тыгак туныктыш да шанче министерствын данныйже почеш 93% наре выпускник тунем лектын шке профессий дене пашам муэш. Мы отслеживаем тенденции. Ме паша рынкыште, тыгак республикын экономикыштыже лийше вашталтышым эскерена, тыгак инвестиционный проект-влакым ончена. Тачысе кечылан мемнан регионышто ял озанлык, машиностроений, робототехника виктыш-влак йодмашан улыт, тыгак туризм да услуга сфера ончыл радамыште шога. Кыдалаш профессионал шинчымашым пуышо тӧнӧжӧ-влаклан Марий Элысе Виктер могырымат тӱткыш ойыралтеш. СУЗласе педагог да конкурслаште шке мастарлыкым ончыктышо чолга студент-влаклан Виктер грантым пуа. Тыгак студент-шамычлан келге шинчымашым налаш туныктымо кластер, лабораторий-влак почылтыт. Мемнан Российской Федерацийын стратегический документлаштыже тенге возымо. Лишыл веремӓштӹ кыдалаш профессиональный образованием гач лекшаш кылыт 1 миллион сӓмӹрӹк эдемлӓ. Кыдывлӓ ӹшкӹмӹштӹн кидӹштӹм, ӹшкӹмӹштӹн бумаштым, тыменьлӓтмӹ навыквлӓштӹм реальный производствышкы пыртышаш кылыт. Тагачы веремӓштӹ цилӓ производственный предприятивлӓшкӹ техень эдемлӓ келӹт, кыдывлӓ ӹшке кид доно, да ӹшке ышышты доно мӓмнӓн сӓндӓлӹкнӓм виӓнгден кердӹт. Марий Элысе веле огыл, Российысе данный-влакат кыдалаш профессионал шинчымашым налаш шонышо-влакын чотышт кажне ийын кушмо нерген ойлат. Кызыт элна мучко колледж да техникумлаште 1 200 000 мутла студент тунемеш. Сай да пеҥгыде шинчымашым налаш чыла условий уло. Российыште чылаже 3000 мутла СУЗлаште 500 профессий да специальность дене шинчымашым пуат. А илышын йодмашыж дене келшышын эше у виктыш-влак пурталтыт. Шушаш ийын гына эше 11 туныктымо программым шыҥдарышаш улыт.